Gianco preparati al cazzo Va bene, va bene Io tra l'altro maestro uso mouse e tastiera Mamma mia sei pazzo Ah non ho nessuna tier list da fare per gli streamer ragazzi mi fanno cacare tutti Tier list e gli streamer Ma che cazzo spammate uno streamer che lo streamer è qui Ma perché tu sei uno streamer? Io sono il figlio maestro Ragazzi vi spacco, ve lo dico Allora scegliamo mappa direttamente casuale così Dove cazzo sto? Fate due bet Win or lose Anche se la lose Puoi scrivar il rampino dorato scivolando sotto di esso Non lo sapevo Che quello fermo? Fermo, arrivo, arrivo, arrivo No, sono un botta Sono un coglione No, non conosco la mappa Godo l'ha mancato Vabbè La prima è dei babbi No No maestro Mi sa che siamo andato io Corri Non ho trollato, devo prendere qualcosa Si vuol dire Gatorade No, non sono fortissimo, devo dire la verità perché non conosco bene la mappa Sponsor Red Bull Sponsor Red Bull Potrei essere più forte Ladro di merda, bastardo No, errore La stai facendo Oddio E qui mi sa il primo che prende quel turbine Lì è finita No, come punta Attenzione No Come cazzo Corro come dei bici Oddio il boost Io non conosco le mappe Attenzione, doppio salto Spider-Man Eh, questo mi ha inculato Dove è dato il maestro? Ma che cazzo? Ho preso il muro Ma come è per me? No maestro Non prendevoli tutti? Sono un coglione No, devi correre zi eh Mi sono incastrato Sei finito Giacomo Ti sta per scopare No, no Invece Invece sono un coglione Scappa scappa Che c'è il razzo Guarda, guarda, guarda Bravo maestro Fa scatto No, no Tirano dietro Tirano dietro ora Bravissimo Bravissimo Grazie Coglione Ok Guarda che bus che ha preso No, non mi prendere Ma dai ragazzi Ma quel muro è una merda Bravo No Scusa No No, no Ma la serata Nice Ma Razzelli scusate No, no Fa il culo Ok, buono Questo vantaggio Goloso Niente Vantaggio No, ma è sempre su il coso Oddio No, no Congelamento Congelamento No, congelato Sono al limite Sono al limite Mi sei bloccato il gioco E sei ripreso Ma non me lo fai vivo Per un coglione Sì, che son vivo Regà No, che cazzo ha fatto Doppio salto Doppio salto Che cazzo sto facendo Madonna, sono un coglione di merda Vabbè Gianco è veramente salto Ma come fai a fare quel coso lì? Doppio salto verso sinistra No, sono un coglione Eh beh Guarda, guarda Guarda Eh sto volando Sto volando Sto volando Sì, vabbè Ma che cos'è? Ma ho fatto La trenta No No, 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 no Sì, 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 sì Se vincere il nuovo maestro Abbiamo perso Se vinceremmo Cos'è quella cramina? Ah, il razzo Non ci credo Porco Dio Il maestro lo può fare Dai, io non so fare le mani Mamma mia Che bomba cilurica del maestro Ti ho tirato la cassa Ti ho tirato la palla Ti ho tirato Io, io, io sto trollando Non so alcune skill sulle pareti Ma dove cazzo siamo? Ma bello sto arcobalena Vieni qua maestro Non ci credo No ragazzi Ok, cuscio blu, cuscio blu Ma ho usato la trivella Corri, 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 corri Che c'ho il leone? Ho preso il muro Mi viene, mi viene da vomitare veramente Ma dove sta andando? Ho sbagliato Ho sbagliato Maestro corre, troppo Guarda come che Inita la cacca Cos'è? Il casale gli ha tirato 50 casse jujutsu Oh, porca madonna Guarda la cassa di me Guarda la cassa lì, guardalo Gli è dato un calcio No, ho sbagliato No, va xcv Oddio, una trancata No E invece no Mi piaceva un botto sto giù Ma non mi si muove ragazzi Aspettatemi No ragazzi Non mi si muoveva Eh, ma Gianchi Ma guarda che fila Ti serve il pad È veramente troppo difficile Ma cos'è sto ghiaccio? È io No, Giacomo salta Giacomo, Giacomo Ti prego Qui No, vabbè ragazzi Vieni subito qui Ma vaffanculo Vieni tu subito qui No, vabbè perché l'abbè che sono l'ultimo Eh, ma amico, ho mirato Distruggino Amico Io non me lo merito Avrò la mia Redenzione Vaffanculo Mi ha dato un occhetto Stato avido Tipo su Mario Kart Penso e lasciare la mano Per da parte a entrambi Super bagnato Sulle spalle Prende il potenziamento È finita No, ti ho dato una mano Ti ho dato Non trova la posizione per passare Morca Dio Chiude l'algolo Curva stretta No Cosa fai? Ma becchia Non si è andato tanto La prima volta Suoi re Uno che becchi Che va dietro Poi è tutto l'uguale Ma a me piace un botto Il fatto che ti ho detto Cioè se provate ad andare A farti una partita online Un giorno Guarda come cazzo giocano No, ma cosa? No, non ha se Eh, ma ti ho detto Cioè non toccano terra Mi era spolato nel 2010 Un errore Questo gioco Sì, no, è vecchissimo Prima posizione potrebbe pulire Uno Ma serve a qualcosa? Niente Manca cazzo di velocità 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 Che velocità è Che velocità è Bella, mandan Guys, la Model S Played By Francesco Manzano Vai, vai, vai Ora, ora È il momento Ora Niente Non è Non è Ma sei quale olytico Corri, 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 corri No, perché ti prendi le casse in faccia? Ma è perché ti fa No, solamente uno di noi Per vincere la bet Corri No Eh, ti ha disintegrato Eh, niente È il speed momentum No, porca Le casse Le casse No, perché l'hai fatto? No, ma perché Ti è un coglione? Ma la cazzo è nella mappa Eh, ma Cioè Come dire Oh, fece un errore Vai, vai, vai No, sbagliata Dini questo Cosa sto facendo? Ma non a me Sta andando Sta scappando Sta scappando Rappido, rapido Rappido Corri Corri, corri, corri Corri, corri Corri Vai, vai Mi ha preso Mi ha preso No Bucciamolo Porca te Ci sono mille casse Ci sei solo te Gianco Ci sei solo te Vai Gianco Guarda Non ho preso lo speed È finita BG BG Ok Arrampicati Bello Sì Vabbè Vagliato Ok, ok, ok Ok, ok È il tuo momento Time to shine Non cadere Che sono qua È porca troia No, è peato il muro Vai, vai, vai Razzo monetario Razzo buono È un coglione È un coglione Ma di desiderio È un cozzine No, ragazzi Mi viene Il porca troia Ti voglio tirare la barba No, è dai Aspettatemi No, non è vero No, ragazzi Non è vero Ma c'è l'itbox Di un super minion Sta baggando Corri Ma coglione di me Ma sei un incoglionito Ho gravato nell'oblio Francesco Martano È troppo forte No, non c'è problema No, cattola Vedi come adesso viene Guardalo Sì, perfetto Perfetto, ragazzi C'è lati di struttura Ci ha distratto il gioco Direttamente Sta risvegliando tutte Come il grab Oh, no, è vero Ma il gioco 24% Questo gioco C'è lo c'è lo C'è lo È finita per te Se no No, l'hai L'hai svegliato Vieni qua Vabbè, ragazzi Ma che cazzo vuol dire Sta baggando Come sta baggando il dropper Prima sta baggando lui qua Non è possibile No, vai dire No, vai dire Oh, freddo No, ragazzi C'è usato da uno reverse card Ripla Vabbè Vabbè No, no Voglia di vomitare No, ragazzi Mi viene Vieni qua, vai via Veramente Non è possibile Che trollate Vieni qua No, mi ha preso Sì, sì, sì Buona voglia Gioca Vai, corri, corri, corri Quanto corre Non trollarla Non trollarla Non trollarla Cazzo Corri Madre Teresa Buona, buona Vai, vai, vai Già come è finito C'è che io però Ti avevo avvisato Non è vero Tocca me Tocca me Fermi Fermi È il momento Fermi Sacegri Andati là Metti più case Metti più case Ma cosa stai facendo Vabbè no Premi tutti i tasti Ma sei un pepega Io però Ti avevo avvisato Ti avevo detto Ma sei sicuro? E tu hai detto Sì, sì Mi sono allenato Sì, sì Sì, sì